Muy buenas Bladers, esta vez estamos aquí en un nuevo video para este poderoso y grandioso canal. Esta vez venimos con un unboxing de alto calibre, ya que se trata de un double pack set. Pero no es cualquier paquete doble, esta vez se trata sobre el Bey más poderoso del Valhalla y de Asgard, y del Bey más fuerte y pequeño y explosivo de Beyblade Burst. Por supuesto estamos hablando de los chicos Spryzen y Audax. Estos Beyblades son del Single Layer System, el cual fue el primerito de Beyblade Burst, como lo vimos en el unboxing de Voltrek. Como vemos, aquí no dice ni B1 ni B2, nada de eso, claro que no. Aquí tenemos las estadísticas que nos brinda Hasbro, las piezas, el estadio y cómo podemos mezclar piezas entre Beyblades. Bueno, ¿qué les parece si procedemos a abrirlo? Y bien, ya tenemos aquí las piezas fuera del paquete. ¿Qué les parece si procedemos a sacar cada Bey? Y bien, gente, ya tenemos a cada Bey fuera del empaque. ¿Qué les parece si comenzamos con Audax Central Blow? Empecemos con la punta. Esta punta de nombre Blow es similar a Axel, pero a diferencia de Axel tiene una punta bastante larga. Termina en es un poco plana. Y veamos qué tal está el resorte. Oh, se siente bastante resistente. Vean, se ve bastante alta la punta, por lo que le dará una altura bastante buena a Audax. Continuamos con el disco central. Este disco tiene una forma circular para Beys de tipo resistencia o defensa. Este ayuda a potencializar estos mismos, dándole un poco más de peso y deslizar ataques de los rivales. Como vemos, este disco tiene unas terminaciones bastante chidas. Como vemos, aquí tiene una textura bastante épica. Tiene poquitos huecos, lo cual hará que tenga un buen peso a la hora del giro. Bien. Y vamos con lo que nos más interesa. El layer de Audax. Como podemos ver, tiene una forma bastante ovalada con terminaciones en picos. Y como gira a la derecha hará un movimiento más o menos así. Pese a tener una forma bastante circular, tiene unos picos que pueden destabilizar al rival bastante bien. Como vemos, aquí tenemos su código. Cada uno tiene que conseguirlo, así que no lo mostraré. Como vemos, Hasbro decidió hacer opaco donde va el driver, ya que en Takara Tomy es translúcido para que se vea el símbolo que trae el driver. A mí me parece bastante bien, ya que le da un poco más de personalidad a los Beyblades Hasbro. Bien, aquí lo dejamos en un momento para armarlo. Y bien, Bladers, ¿qué les parece si continuamos con Spryzen chiquito? Aquí tenemos el driver de nombre Fusion. Es también similar a Axel, pero a diferencia de tiene... A ver, enfoca. Ahí está. A diferencia de Axel, tiene una terminación en punta, la cual le dará una resistencia mayor a puntas de ataque. Como vemos, así se ve mejor. Tal vez no sea muy grande, pero esta sí servirá para que le dé una buena resistencia a Spryzen chiquito. Su símbolo, F, en el chat. No es cierto. Continuamos con el disco Sprite. Al igual que Central, tiene una forma circular para Beyblades de defensa y resistencia, pero a diferencia de Central, tiene aún más peso y más huecos y menos metal, más bien, en el mismo disco, lo cual servirá para darle una mayor ligereza a Beyblades de este tipo. Bastante bueno el disco, tiene una textura bastante épica. Chequen. Y terminamos con el layer de Spryzen chiquito. A diferencia del de Takara Tomy, tiene un color más opaco en su paleta de colores, pero se ve todavía más chido, ya que tiene estas terminaciones doradas en lo que serían sus hachas, junto con estas puntas azules que simulan diamantes. Tiene una
Tiene un diseño bastante épico, ya que todo esto es traslúcido, mientras que esto es dorado con azul. Se ve bastante chido, vemos el centro. Se ve bastante épico este Beyblade. Ah, y por cierto, gracias a los picos que este posee, explota mucho. Pero en Hasbro no sabía decirles. Apenas vamos a hacer las pruebas de giro, pero en base a con solo pasar mi dedo ya se atora. Por lo que dará bastantes buenas peleas. Bastante impredecibles, ya que explotaría mucho, pero vamos a checar. Bien, aquí tenemos los base listos para ser armados. Y como siempre aquí tenemos el instructivo. Esta vez no lo repasaremos ya que todos se lo saben, pero sabemos que se va a la colección. Bien, ¿y qué les parece si procedemos al armado de Beyblades? Comenzamos con Odax. Uy. No, hombre, chavo. ¿Qué cree, joven? Ah, no es cierto. Se siente bastante débil. Creí que tendría una mejor pendiente por el driver, pero no. Se desliza bastante fácil, incluso con hacer un movimiento ya se desarma, por lo que no aguantará tantos golpes. Bien, vamos a checar a Spryzen. Bien, a diferencia de Odax, Spryzen sí tiene una mayor resistencia en su pendiente, con solo escucharlo. Bien, tiene una mayor resistencia a Odax, por lo que en una pelea de 1 contra 1 ya sabemos más o menos quién ganaría. Pero vamos a proceder a hacer unas pruebas de giro para ver qué tal están estos Beyblades. ¡Vamos allá! Y bien, gente, ya estamos aquí para realizar las pruebas de giro. El primero que entrará al combate será Odax. Probaremos a este chiquitín para ver qué tan buen giro tiene. Vamos allá. 3, 2, 1, let it rip. Y bien, gente, esta vez es turno de Spryzen chiquito para demostrar lo que tiene en el ring. ¡Vamos allá! 3, 2, 1, let it rip. Y bien, gente, ya terminamos las pruebas de giro. Estos Beyblades están bastante buenos, pero ¿qué les parece si vamos a unas pruebas de pelea con un Beyblade? El cual ya sabemos cuál será. El Beyblade que nos ayudará a realizar estas pruebas de giro en combate será Forest Spryzen, un Beyblade del Dual Layer System. No salió en la serie, pero sí es similar al que salió. Bueno, sin más rodeos, ¿qué les parece si vamos a ver unas batallas con estos chicos? Yeah. Y bien, gente, primero procederemos a hacer que Odax pelee con Spryzen como parte de la prueba de giro. Así que, ¡vamos allá! Para que no se vea injusto, primero lanzaremos a Spryzen. Los muchachos se dieron un golpe del cual Spryzen fue el que más se vio afectado. Odax va a dar el golpe final.
Y Sprayzen se ha agotado. XD. What? Ya iba a explotar Sprayzen. No sé si cuente la explosión de Odax, pero según yo no, porque Sprayzen ya se había detenido. Pero para que no se vea mal, haremos una segunda batalla. Comienzan los golpes y Odax ha sacado a Sprayzen del ring. Oh yeah. Como vemos, Odax tuvo la fuerza suficiente para sacar a Sprayzen del estadio y miren, ya casi iba a explotar. ¡Bam! Pero se vio bastante épico, lo dejaremos por aquí. El siguiente en realizar la prueba de giro como parte de batalla será Sprayzen. Sprayzen contra Sprayzen. Vamos a ver qué tal va. Primero Sprayzen, vamos. Comienzan duro con su primer impacto, el cual dejó a Sprayzen casi agotado. ¡Oh! Knockout. Como vemos, Forest Sprayzen fue capaz de explotar a Sprayzen chiquito. What? Y según yo, Sprayzen chiquito tenía mejor resistencia que Odax. Fíjate de las cosas que uno se entera, ¿eh? No es cierto. Haremos una segunda batalla para ver qué tal será mejor esta... Si será mejor esta batalla. Vamos. Y Sprayzen arremete con todo. Saca a Forest del estadio. Y me rompió mi base. Sprayzen chiquito se enojó, se enchiló. Y de un golpe sacó a volar a Forest. Bien, este Sprayzen está bastante equilibrado, como dije hace rato. Sus batallas son bastante aleatorias. Como vemos hace rato, Forest pudo explotarlo, pero en este momento lo sacó del estadio. Entonces, y ahora continuamos con el video. Y bien, gente, espero que este video les haya gustado. Si es así, no olviden dejar su like, un comentario y por supuesto suscribirse al canal. Haciendo estas acciones estarán apoyando a que yo siga subiendo más contenido así. Yo fui Mark y conmigo será hasta la próxima.